El 18 de noviembre del año 1995, el avión en el que viajaba Luis Miguel tuvo fallos en el tren de aterrizaje. Nunca descendió, por lo que el capitán decidió aterrizarlo de urgencia. Se preparó todo el aeropuerto internacional Miguel Hidalgo de Guadalajara, se puso espuma en la pista y la aeronave aterrizó de panza. Se salió de la pista, chocó contra la malla ciclónica del perímetro aeroportuario y cayó sobre un costado. Horas más tarde, en el escenario instalado en el Estadio 3 de Marzo, el Sol de México declaró que ese día había vuelto a nacer.